Vazdas amara vas. Aleluia. O sfuntsimos le Devlesko pe tumende, muro phral, muro phea, me sam o pastorio Jimmy, anda Houston, Texas. Ai mangav hulavav tumentsa ek vorba dui pa rudjimos. Bukva Psalms, 34-to chapter, 15-to verse, mothol kade: Le akha le Devleske pătrde le pe kodola kaj sã chacharde. Ai leske kan pătrde le ka lengo rudjimos. Adjes, phrala, pheo, te aves tu shav le Devlesko, tu te primisarden le Hristos pe cho traio, tu san chachardo ande akha le Devleske. Ai cho rudjimos sã asundo ano raio, kã tu san akana usharado ano rat le Hristosko. Kodo rat pătrde amenge ek drom, te sai arasas ane prezentsia le Devleski, sai arasas ka lesko trono, ai sai das duma lesa, na sar ek Del kaj sã dur amendar, numa akana tu san shav le Devlesko, ai tu sai des duma le Devlesa sar cho dad. E vorba le Devleski mothol akana sai sãpis po Del ano raio, Abba Father. Ai vo kaj sã cho dad, sogodi trubul tu ane cho traio, sogodi sã chi briga, sogodi sã cho pharimos, sogodi sã cho nakazo, phen che dadeska ano raio e mai bari bakh sã o rudjimos kaj de amen o Del. Ai tu, phrala, na ashav cho rudjimos. Sã but zor, ai sã but tera ano rudjimos. Sostar? Kã sam ame lashe? No. Kã vo sã lasho. Kodo kaj sã le sa i zor, ai sa i but tera, vo sã lasho. Ai ame sai sãpis pe lesko nav. Me dikhlem ane muro traio but chudi. Me dikhlem but prami sar karel o Del ano rudjimos. Ai mangav mothav tumenge adjes. Sogodi trubul tu, te trubul tu sastimos, o Del sai sasterel tu. Te avesa bokhalo, o Del sai pravarel tu. Te avesa trusalo, o Del sai phagol chi trus. Numa trubul tu te sãpis pe lesko nav. Adjes, na ashav cho rudjimos. Sãpisar po nav le Devlesko, kã vo sã ek Del lasho, ek Del kaj sã les but tera, ek Del kaj sã les zor, ai mai but, ek Del kaj kamel tu but. Sã kadea pesko kamlimos, kana tradea peske shaves te merel pala amende. Ai pala kodea ame janas kã sogodi mai trubul amen ane amaro traio, o Del sai del amen. O sfuntsimos le Devlesko pe tumende. Naisiv le Devleske kã sai avas kotor ane kacha buchi amare phralensa anda Nemso, katar i skula bris. Ai na bustar, av manus rudjimasko. Amen.